Mae'r ffydd mewn un ffordd yn syml ofnadwy, cred yn yr arglwydd Iesu ac fe gei dachub. Cnewyllyn y ffydd Gristnogol yw cariad. Cariad tuag at eich cymydog. A mae cymydog hwnnw'n fwy na'r person sydd yn byw dros nesaf i chi. Mae'r cymydog yn estyn dros ffiniau y byd i gyd mewn gwirionedd. Credu mewn heddwch, neges, tangnefedd, caru gydlyn, rhywbeth fel oedd y fenologu i fi. Dwi ddim yn gwybod beth mae Cristnogion yn cael ei credu heddi. Dwi wir ddim yn. Fi'n gweld pethau wedi mynd mor wahanol i beth ddysgus i'n blentyn yn yr ysgol Sul a'r capel. Chymod, maen nhw'n eistedd nôl lle ni feddwl gyda rhyfeloedd yn mynd mlaen a tlodi a llywodraethau yn dded a ni sy'n trethu'r tlodion a roi fawrian i'r cyfoethog. A wi jyst meddwl fel mae bobl yn dod i dermau gyda hwnna wrth feddwl am gefndir Cristnogol. Mae eisiau nhw wybod pwy yw Iesu Grist. Fi'n credu na'r broblem. Maen nhw'n ystyried Cristnogaeth yn grefydd, yn hytrach na ystyried Iesu Grist fel person a person sy'n gallu newid i bywydau nhw trwy i eiriau fe yn y Beibl, ond hefyd trwy ysbryd glannau. Dwi'n teimlo bod y bobl sy'n mynd yn capel nawr, dwi'n yn siŵr a dyn nhw'n Gristnogion y byd o'n maen nhw'n mynd i wisgo hate a edrych yn neis a pleso'r bregethwr felly, chymod, ond dwi'n yn gwybod beth allai fod. Mae eisiau rhywbeth o ddiwygiad o falle, o bosib yn fe. Ffydd di datguddio ydy Cristnogaeth. A mae hwnna'n bwynt pwysig, hynny yw bod Duw yn ymestyn tuag ata ni, a nid ni yn ymestyn tuag at Duw. Ac yn Iesu Grist mae o wedi gwneud hynny yn arbennig. O Duw di'n creu ni fyw mewn perthynas hefo fo, lle, perthynas hapus a thangnefeddus. Ond mae y Beibl yn disgrifio cwymp, lle, bod ni wedi gwrthryfela yn erbyn Duw, bod y cysylltiad a'r berthynas wedi ei thorri. Ac yna bod Duw yn ei gariad wedi trefnu ffordd i adfer y berthynas oedd rhyngo ni a Duw. Ac yn Iesu Grist mae wedi gwneud hyn mewn ffordd unigryw. Yn y lle cyntaf, traddodais i chwi yr hyn a dderbyniais i. I Grist farw dros ein pechodau ni yn ôl yr ysgrythyrau, iddo gael ei gladdu a'i gyfodi y trydydd dydd yn ôl yr ysgrythyrau ac yna iddo ymddangos i'r apostolion eraill. Felly, os ydych chi eisiau sôn am gynewllyn y ffydd, dwi'n credu mae rhaid i chi yn gyntaf sôn am Dduw. Yn ail, mae rhaid i chi sôn am Iesu Grist. Pwy yw Iesu Grist? Pwrpas Iesu Grist yn dod i'r byd. A beth yw pwrpas Iesu Grist yn dod i'r byd? I farw dros ein pechodau ni ac yna i atgyfodi. Felly, y trydydd rhan, dwi'n credu, o gynewllyn y ffydd, mae'n ymwneud â ni. Bod ni wedi cael ein creu gan Dduw, ond eto, mae'n rhywbeth wedi mynd o'i le, bod ni wedi syrthio oddi wrth Dduw. Felly, mae yna gyfanrwydd yna fan hyn, dwi'n credu, ynglyn â Duw, ynglyn â'r Iesu, ac ynglyn â phwy ydyn ni, a'n hanghenion ni, ac yna fan honno byddwn ni'n sôn am gynewllyn y ffydd. Craidd y ffydd Gristnogol i mi yw Iesu Grist, a a'i alwad o i ni gredu ynddo fo, edifarhau am ein pechodau, ac ymostwng i'w ewyllus. I mi mae yna rhyw 4 agwedd sy'n gwbl hanfodol i'r hyn dwi'n ei gredu. Yn gyntaf yw'r sylweddoliad o realaeth Duw yn dad, a mod yna yn un o blant Duw, ac mae dymuniad Duw yw ymwodolaeth i. Yn gwbl hanfodol, yn gwbl ganolog wrth gwrs, mae Iesu Grist, ei fod e'n frawd, ei fod e'n gyfaill sy'n cydgerdded gyda fi, fod e'n arglwydd, a'i fod e'n achubwr, wedi'n achub i o'n meie. Ynghlwm wrth hynny wedyn ni, mae y Beibl, gair Duw, a'r ymryson sydd angen i ddigwydd rhwng gair Duw a myned drwy'r amser, am harodrwydd unne hefyd i gael yn hrawsffurfio gan yr arglwydd Iesu, ac i hefyd i fod yn rhan o drawsffurfio cymdeithas gyda hynny. A
Oes lle i'r credoau traddodiadol un mynegiant ni o'r ffydd heddiw? Oes, dwi'n credu bod. Nawr, beth yw'r credoau traddodiadol? Byddwn ni'n meddwl, chymod, yr un mwyaf amlwg ydy credo'r apostolion. Creda fy niw dad holl alluog, creawdwr, nefoedd a deiar, ac yn Iesu Grist i unig fab ef. A pan ydych chi'n meddwl amdano fe, y cwbl ydy hynny ydy crynhoad o ffydd y Testament Newydd. I fynegi'n ffydd heddiw, mae'r credoau clasurol wrth gwrs yn gorfod cael ei dehongli mewn modd sydd yn berthnasol i'n hoes ni, ond yn y marn ni maen nhw hefyd yn allweddol oherwydd bod nhw'n rhoi y diffiniad o'r hyn ydy hanfod Cristnogaeth. Mae'r credoau yn ein clymu ni wrth Gristnogion prif ffrwd Cristnogaeth a canrifoedd mewn gwirionedd. Mai Cymru capelgar ydyn ni, mae yna Gristnogion eraill ar hyd a lled y byd mewn gwahanol draddodiadau. A mae'r hyn sy'n yn huno ni yn fwy o lawer na'r hyn sydd yn gwahanu ni. A beth mae'r credoau yn gwneud, i ddechrau, maen nhw'n ffyddlon i'r Testament Newydd, ac yn ail, maen nhw'n ffyddlon i brif draddodiad Cristnogaeth ar hyd y canrifoedd. A dwi'n credu bod hynny'n bwysig hefyd. Bod ni'n byw yn yr 11 ar 20 ac yn ail ddegawd yr 11 ar 20, a fel yn gwybod mae'r byd yn newid yn gyflym. Ond eto i gyd, bod rhaid i ni fod yn berthnasol i'n cenhedlaeth ni, mae'r rhaid i'r berthnasoldeb hynny fod ynghlwm yn gyntaf ar ysgrythyr ac ynghlwm ar traddodiad ar hyd y canrifoedd. Mae'r cyd-destun diwylliannol yn rhoi cyfle i ni weithredu o fewn i'n cymunedau a'n cymdeithas. Da ni'n gorfod edrych o'n cwmpas a gweld be di yr anghenion lleol a cenedlaethol o'n cwmpas ni. A mae gan yr Efengil Gristnogol rhywbeth i ddweud ynglyn â phob un o'r rheina. Ond mae Iesu Grist yn arglwydd ar y cyfan o'n bywyd ni, yn heglwys, yn teulu, yn cymuned, yn cenedl, yn gwaith, yn diwylliant, yn canu, yn darllen. Ac felly, da ni'n gallu edrych ar y gymuned a'r gymdeithas a meddwl sut mae Cristnogaeth yn ein harwain ni yn y cyd-destun yma. Fel gwyddonydd, mae'n digon posib bydde bobl yn disgwyl i fi ddweud fod gen i anawsterau fod mod i'n gweld heriau rhwng damcaniaeth esblygiadol Charles Darwin, er enghraifft, a'r hyn sydd yn llyfrau cyntaf Genesis. Dydw i erioed wedi cael anhawster gyda hynny. Dwi'n gweld gwyddoniaeth yn egluro sut mae pethau yn digwydd. Dwi'n gweld yn ffydd, dwi'n gweld gair Duw y Beibl yn egluro pam mae pethau wedi digwydd. Nawr, mae yna rai pethau, bydden ni'n rhaid i fi gyfaddau na dydw i ddim yn ei deall, dydw i ddim yn deall y geni gwirthiol, er enghraifft, o ran sut mae wedi digwydd. Dydw i chwaith ddim yn deall yr atgyfodiad. Ond eto, dydw i ddim yn gweld rheini'n anawsterau, oherwydd dwi'n gwybod fod popeth yn bosibl i Dduw, ac felly, mod i ddim yn ei deall nhw, dwi'n ei derbyn nhw. Efallai ble dwi'n cael ychydig o anhawster yw yngofyd i yn arbennig yn ystod y degawdau ola yma o'r glastwreiddio efallai sy'n digwydd ar rai o agweddau'n ffydd ni, ble da ni wedi mynd yn barod iawn i newid yr hyn da ni'n ei gredu, oherwydd mae dyma be mae cymdeithas yn ei ofyn ohono ni. A mae rhaid fi gyfaddau, mae hynny yn codi gofidiau, oherwydd pa mor bell da ni'n mynd i fynd lawr ar hyd y trywydd hwnnw. Mae'r byd cyfoes yn dydi yn wynebu ni gyda heriau mawr iawn, oherwydd dyn ni'n clywed o wahanol gyfeiriadau. Mae crefydd ydy'r bai, mae argrefydd mae'r bai am yr holl anghyfiawnder, lladd sydd yn digwydd yn byd ni heddiw. Ond o edrych o ddifri ar y sefyllfa, yr hyn dwi'n ei weld ydy yr her sy'n dod o gyfeiriad y byd secular, modern yma, dyn ni'n byw yn efo. A'r her hwnnw sydd yn dod â'i gwestiynau i ni mewn gwirionedd. A dyn ni'n gorfod wynebu'r cwestiwn,
ydy yn dehongliad ni o'r ffydd Gristnogol. Ydy'n ffydd ni yng Nghrist Iesu yn gallu cynnig arweiniad, cynnig cymorth, cynnig help, cynnig rhyw fath o leini i ni yn y sefyllfa hon da ni'n byw ynddi. Un stori wedi gwneud lot o ddefnydd o'n fe dros y blynyddoedd yw stori am famgu yn Kinshasa, yn Congo, un o'r mannau clota yn y ddinas i hunan oedd hi'n byw. Gwraig weddw, oedd hi'n famgu, Therese yw enw hi, a fe gymerodd hi un o'i oerion i mewn ar ferch yng nghyfraith. Bydd hi mab farw o AIDS, a gymerodd hi'r crwt a'r fam mewn. A wedyn ar ôl hynny, fe gollodd hi nifer eraill o'i phlant. Ac oedd hi yn y diwedd hi'n gofalu am rhywbeth fel 19 o oerion a oeresau. Er bod hi'n fenyw dlawd, ond oedd hi'n fenyw ddefosiynol iawn, a fenyw ysbrydol iawn. Gofynnwyd iddi hi pam oedd hi'n neud beth oedd hi'n neud. A'r ateb roddodd hi oedd, wel, dyma'r cariad dwi'n cario mewn i. Ers wy'n ifanc, roi yw'r unig peth o'n gwybod beth i'n neud. A mae Duw wy'n teimlo'n adeiladu'r cariad yma y tu mewn i mi. Dwi'n meddwl lot am y geiriau yna yn hunan a meddwl, wel, beth dwi'n cario mewn i, beth mae'n ffydd i yn rhoi i fi tu fewn. O dwi'n fodlon ar ryw nefoedd fach bersonol, neu fo un iawn gyda Duw, neu o'r ffydd yna yn adeiladu'r cariad yma ac yn yngyrru allan i weithredu dros Dduw yn y gymdeithas ac yn y byd. A dwi'n meddwl, dyna beth mae eglwys fod i'n neud. Mae cariad yn rhywbeth eang iawn, dwi'n teimlo. Mae cariad lle dangos tosturi. Mae'n lle dangos bod ni'n ceisio uniaethu, bod ni'n cydymdeimlo, bod ni'n llawenhau. Yr holl rinweddau Cristnogol yna'n cariad, dwi'n credu. Ac mae eisiau lot o ras i ddangos cariad tuag at bobl. Ond beth mae'r cariad yn neud, dwi'n credu, yw peri'r berson i deimlo, i bod nhw'n perthyn. Peri berson i deimlo bod nhw'n rhan o gymdeithas. Rhan o gymdeithas yr eglwys, a tu allan i'r eglwys gobeithio bod nhw'n teimlo bod nhw'n perthyn i gymuned, neu bod rhywun yn becso amdano nhw, neu'n hudo amdano nhw. Credaf bod hi'n bwysig bod ni'n rhoi ein ffydd ar waith. Un o'r ffyrdd dwi'n neud hynny yw fod yn fugail y stryd, neu'n street pastor. Ac mae hynny'n gyfle i ni fynd i gyfarfod â bobl, gweld nhw yng nghanol i bywyd hwy, bod ni ddim wedi ceisio i mwldio nhw i rhywbeth i ni eisiau nhw fod, a bod ni'n treul uniaethu mewn rhyw ffordd â nhw. Cerdded ar hyd y stryd yn Abertawe bydda i'n neud, lan y lawr Wine Street o ryw hanner awr 10 nos tan oriau man y bore. Mae'n ddiddorol, mae pobl yn dod lan ato ni a gofyn am Iesu Grist. Mae pobl yn dod ato ni a gofyn i ni weddio gyda nhw. Ac ambell waith o sefyll na sydd rhaid i ni wneud, gwenu, cynorthwyo, mewn ffordd dangos y cariad sydd gyda ni tuag ata nhw, ac maen nhw'n ymateb. Ac i fi, mae hynna'n waith holl bwysig i'r eglwys i wneud. Nes i nôl i fyw i Penbont, ardal Penbont. Oedd hi'n adeg tristwch, llawer o bobl ifanc wedi gwneud diwedd ar ei hunain. Oedd Pen y Bont yn cael ei cydnabod fel the suicide town. Capeli ar gau, clybiau ar agor, a bobl ifanc, oedd na filodd ohonyn nhw, ac o'n i'n teimlo ar anghalon bod eisiau bod fyna yn eu canol nhw. A gweinidog Hope Mark Thomas, a fe dath cael pobl ynghyd, ac o'n i ymysg y grŵp cyntaf i fod yn eu canol nhw ar nos Wener yn nos Sadwrn. A synnwch chi, maen nhw am wybod. Maen nhw am wybod pam mynd i mas, pam mynd i'n siarad yn nhw. Maen nhw am wybod am y bethau gorau sydd ar gael am Grist a'i farwol glwy. Mae angen i fod atlistiau agored, a llygyr agored, i wirfoddoli i gyflawni'r tasgau yma mwyn rhannu ein ffydd a'n rhannu ein cariad gyda bobl sydd falle'n anobeithio, gyda bobl sydd falle'n cael eu herio gyda sefyllfaoedd gwahanol, ac mae yna gyfleoedd diri i ni i rannu ein ffydd.